ja tere tulemast taas minu videokursusele ! minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria . eelmises loengus vaatasime me veel ühte tingimust , mis kirjeldab nelja punkti asumist ühel ringjoonel . ja selles videos teeme siis ühe väikese ülesande , kus harjutame seda tingimust kasutama . ja loomulikult , kui teema on punktide ringjoonel , peab ülesandes olema ringjooni . joonistamegi siis kõigepealt kaks ringjoont , mis lõikavad ühes punktis ja märgime ära ka nende ringjoonte teise lõikepunkti , noh olgu need lõikepunktid siis B ja D , ning tõmbame ära sellele , nendele kahele ringjoonele ühise kõõlu . ja võtame selle kõõlu peal veel ühe punkti , olgu see punkt E . nüüd tõmbame sellest kõõlust läbi kaks sirget , mis omakorda lõikavad neid ringjooni vastavalt punktides F ja G ning märgime ära nende sirgete ja nende ringjoonte teised lõikepunktid , olgu need siis veel H ja I . ja nüüd tõmbame ringjoone läbi kolme punkti nendest , mis me praegu joonistasime F , G , H ja I , ja vaatame , kas see ringjoon , mille me joonistasime nende punktidega H ja I , läbib ka punkti F ja näeme , et tõepoolest ta seda teeb , kui ma seda konfiguratsiooni liigutan , siis endiselt see ringjoon , mille me siit kolmest punktist läbi tõmbasime , läbib ka seda neljandat punkti . ja loomulikult , kui ma selle juba siia joonistasin , siis ei saa see olla juhus ja ma väidan , et tõepoolest alati niimoodi joonistatud neli punkti asuvad ühel ringjoonel . ja teie ülesanne on välja mõelda miks , pange siis see video natukeseks seisma , mängige siin juuresoleva töölehega ja vaadake siis , kas saate aru , miks need neli punkti on ühel ringjoonel . vihje on siis loomulikult eelmises loengus ja te kindlasti tunnete siin ära palju selliseid konfiguratsioone , kus meil on kaks lõikuvat kõõlu , noh , ja siis ilmselt tuleb sealt otsida vastavate lõikude ja pikkuste vahelisi seoseid . aga nüüd lasen ma teil endal nuputada , pange see video siis natukeseks kinni ja kui olete midagi välja mõelnud või kui tahate lahendusvihjet , siis pange see video jälle käima . head nuputamist ! ja tere tulemast tagasi ! vaatame siis selle ülesande pildile natukene otsa vaatame kõigepealt seda vasakpoolset ringjoont keskpunktiga A ja konstruktsiooni järgi me teame , et sellel ringjoonel on neli punkti , F , B , H ja D . seega me saame nende puhul kasutada eelmise loengu teadmisi , me näeme , et need kaks kõõlu , mis siin moodustuvad , lõikuvad punkti C ja see tähendab seda , et eelmise loengu tulemuse põhjal FE pikkus korda EH pikkus on võrdne BE pikkus korda ED pikkus . ehk me saame siis kirjutada , et FE korda EH on võrdne BE korda ED . aga nüüd vaatame seda paremaselt ring- keskpunktiga C . sellel on samuti neli punkti . vastavalt konstruktsioonile , need on punktid D , I , B ja G ja samuti on meil kaks lõikuvad kõõlu , mis samuti lõikuvad punkti C . ja me näeme , et , et see kõõl BT on tegelikult nende kahe ringjoone ühine kõõl , mis ongi tegelikult selle ülesande lahenduse võtmeks . ja eelmise video tulemuse põhjal me võime siis öelda , et BE korda ET on võrdne GE korda EI . aga nüüd me avastame , et meil on kaks võrdust , mis mõlemad ütlevad midagi lõikude BE ja ed pikkuste korrutise kohta , nimelt ühest küljest on Be korda ed võrdne Fe korda eh ja teisest küljest on see võrdne Ge korda ei-ga . aga see tähendab , et need kaks suurust , Fe korda eh on omakorda , ja Ge korda ei on omakorda võrdsed . ehk siis me saame , et Fe korda Eh on võrdne Ge korda i , vaatame , mida see siin pildi peal tähendab me näeme siis , et F E korda E H on võrdne G E korda E I . aga see on nüüd täpselt seesama konfiguratsioon , meil on kaks lõikuvat lõiku , mis lõikuvad punktis E ja nende vastavate lõikude pikkuste korrutused on võrdsed , mis eelmise loengu tulemuse põhjal tähendabki , et need neli punkti , G , H , I ja F , asuvad ühel ringjoonel , nii et tõepoolest , see ei ole juhus , et see ring , mille me joonistasime läbi , GH ja I , läbib ka punkti F . ma loodan , et te saite sellest väiksest ülesandest aru ja näete ka , mismoodi siis nüüd kasutada seda eelmises loengus õpitud tulemust . järgmises loengus juba järgmised teemad , kohtumiseni !